Аявлу мени гюмюк халкъым, оьзден халкъым. Мен оьктем боламан мени гюмюк халкъым булан. Мен оьз оьмюрюмню сюемен сиз саялыгъа яратма. Сизин ожакъларыгъызгъа йыр булан, шатлыкъ булан, сююнч булан гирмеге. Бу Аллагьны уллу сыйлы гюнлеринде мен сизге ёрайман уллу уьстюнлюклер, савлукъ. Бу Рамазан айда гьар мурадыгъызгъа сизин Аллагь етишдирсин. Йылдан йылгъа эсен-аман етишмеге Аллагь сизге насип берсин. Гелигиз, барыбыз да бир болайыкъ, бирлик булан оьктем болайыкъ. Айрокъда мен сюемен билдирме Москвадагъы аманларыма: сиз йыракъда бусагъыз да, мен сизин ювукъда, юрегимде сакълайман. Сизин къызардашыгъыз Зоя Чунаева.